Nan. Eh, Nan. Yo. Kopi lo, Nan. Ya, ya, ya. Apo, Bah? Ndak ado dah, jalan-jalan ni, ndak ado apo dah. Ndak ado mano karajo ko? Ndak ado karajo dah. Ndak ado apo-apo. Ado, Man. Di risiko gadang nak. Nak kan mikir risiko apo, Bah? Manapek. Ah, tu. Mancilok lah. Mancilok lagu lamo ni. Kawan-kawan patang lo kalua, yo dak? Oh, kawan patang tu, iyo, awak manyusul kawan tu, dak? Oh, bilo barati? Terserah di Ndan nyo. Yo, awak pasrah tak rela, yo. Dah, boleh caro pasrah tak rela tu. Iyo, kan manyusul kawan patang sana. Oh, iyo, dak. Ngopi dak lu, dak? Iyo, ngopi lo. Tapi wasiat malah alat itu lah. Apo-apo alat yang ini, Bang? Oh, pangkue, tajak, kumbuik, linggi. Perokok, cek. Kok ado urang di dalam rumah, apo je, Bang? Buat tokok. Paham? Paham. Ayolah. Tunggu apa ni? Tak ada. Ni nanti ada orang ko tu lah. Nanti ah. Satu, dua, tiga. Ado merek, ha? Bapo caro ciluik dek ko? Ba tulisan dek ko? Merek ko jo ambiak dengan tapi. Oh, iyo dah. Ah, lah. Kan apa juga awak dah merek, eh? Iyo dah. Jadi, ambiak dulu lah. Ambiak lah. Ambiak lah. Tadi udah untung awak mah. Iyo. Itu baru ko, iyo. Cukuik, Bang. Bawa lah, bawa lah. Tinggi nilai merah. Iyo, milenium. Milenium. Tapi lah. Yo. Skip lah. Skip lah. Duduak ado awak bagi dulu dak? Yo. Buka dulu dak? Buka dulu. Kau bagi dulu dak? Yo, bagi dulu. Ko dompet kulik cigak ko. Bola ko. Awak ko lah dak? Yo. Ha, ko ndak nah. Ko nak KTP di ma baru ko di rumah. Ka mano tuka lah? Tuka di Bank BRI. Gabung tigo. Nukuk palo ayah tu di rumah dak? Yo. Lah ilang barang tu. Barang apo, yo? Bimbo, ha? Man. Eh, umah tapanggang. Eh, tak tu urang lah, yo. Eh, tak tolong ke, tak apo lah, tak tolong, yo. Iko lah urang rampok, yo. Oh, lari ah. Ko palu dah kan ibu gudang tangan. Apo dah? Kamarin tabanggang. Hah? Apo nan ilang? Dompet, silikon HP, merek tepi. Oh. Cubo dicili urang? Ayo, tu jadi cili urang, lalu tabanggang mah. Tu dak ado parampok urang ko. Mano parampok urang? Den cili urang mah, laki ilang. Apo nah, Ki? Laki, oh, kahilangan. Mano dompet? Ilang barang den ilang. Dicili urang. Dipagang urang? Tidak. Barang tu diambiak dek urang. Lah, lah, lah. Ayolah, patuju lah, payah mah. Duduak lah lu. Nah, tu ah. Apo duduak kosong, ado kopi, eh? Mano kopi ko dak umah, dak ko lah. Umah tu, umah tu kahilangan. Umah lah. Dibawo urang. Nah, umah tu dibawo dek urang, barang lah dibawo dek urang. Umah tingga. Umah tingga. Umah tu lah, kayak barang lah, nak pakai urang lah, dak? Umah itu lah. Iyo, rela lah, barang ilang lah mah. Jadi amal lah, awak. Apo lah amal lah, dak ikhlas lagi lah. Apo jar lah? Lamo sudah rela ni ya. Ndak. Barang ni banyak ilang nak. Ni lamo urang lagi tu. Barang hiduik mah. Lagi ilang duo urang dah. Oh. Mano be? Indak, yo, sangko-sangko lah. Duo urang lah. Iyo. Iyo, mungkin lah. Lah, labiah barang lain ado. Labiah, eh? Dak labiah. Barang den ilang. Itu nan dibawo urang tu, Kak. Jadi bawo urang? Bawo urang lah. Ado lah rumah tu lah. Ado rumah tu ilang lah, Kak. Dak. Tu apo lai? Dak ado lai lah. Tolong ko lu. Laki, ya, laki. Laki ilang dah tu rumah lah. Yo, apo lai ko lai, lah panyang lu urang dia, ha. Ah, ni duit lah. Umpa ko dak, Dan. Tibo iyang tu urang, tibo malam kolam ko, Dan, ciluik dah mah putiah ko, kan. Yo dah, yo dah. Tidak lah. Apo tu, biar ado urang, ah. Yo, sangko-sangko mah. Dompet siapo nan diambiak, Indan? Ha, dompet apo aja, ah? Dompet mano, Nan? Ado maambiak dompet di mano? Ha. Maambiak dompet di mano, rumah siapo? Ado maambiak dompet nan di rumah dulu. Dak ado di sini dah. Rumah kuniang? Yo. Itu nan rumah deh. Hah? Ah, nan jadi apo dah? Dak ado lah, dak ado, rumah putiah bagian. Ni dah nampak ni, Pak. Iyo. Yo, dak ado lah, ah, yo dah. Abih dah, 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 tujuan. Yo, jadi barang awak tu urang ambiak, ah. Yo tu apo caro dah lah ambiak dah barang nan dah? Dak ado, dak. Aduh, tu dah, dah. Ah, ambiak dah. Tu apo caro lai, ah? Yo, apo caro banyak barang den? Kok ado lai? Buruak sangko ka an yo den, kiro yo minta maaf lah dah. Oh, maaf, maaf, yo dah barang lah, yo liek lah lo. Yo ramai lah, lah. Yo, pura, ha. Maaf lah, kan. Perlu dek ku. Perlu dek mu. Ka kubua aku. Kabua aku.